Раҫҫейри «Хрусталь ҫӑлтӑрчӑкӗсем» конкурс 2008-мӗш ҫултан иртет. Унта йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансен ывӑл-хӗрӗ хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарать. Паян Шупашкарта фестивалӗн республикӑри тапхӑрӗнче икӗ ӳсӗмри ушкӑнра ачасем тупӑшрӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Патӑрьелӗнчи шкулта 8-мӗш класра вӗренекен Анна Путякова Раҫҫейри «Янкӑр таса ҫӑлтӑрсем» конкурсӑн регион тапхӑрӗнче юлашки 3 ҫулта пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Паян вӑл «Киремет» юрра шантарчӗ. Эпӗ ку конкурсра кашни ҫул хутшӑнатӑп 2010 ҫултан. Кашни ҫул вырӑспа чӑваш юррисене кӑтартатӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ питӗ юрататӑп чӑваш енне. Эпӗ кунта пурӑнатӑп, и мана питӗ килӗшет чӑваш ен. Патӑрьелпе Шӑмӑршӑ районӗсен суд приставӗсен уйрӑмӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗнче тӑрӑшакан Аньӑн ашшӗ кашни ҫул хӗрне хавхалантарма хулана пӗрле килет. Пӑртак пӗчӗкрех чухне пирӗн аслашшӗ пулӑшатчӗ, мӗншӗн тесен музыка учителӗ пулса ӗҫленипе чӑвашла, вырӑсла юрӑсем юрлаттаратчӗ. Халь ӗнтӗ аслӑрах классене кайсан уже музыка учителӗсем, музыкальная школа пирӗн Патӑрьелӗнче пур, музыкальный руководитель Вероника Макарова питӗ пулӑшса пырать, юррисене суйлама пулӑшать. Аня пӗлтӗр юрласа мала тухнӑ пулсан, Шупашкарти 47-мӗш шкулта вӗренекен Илья Сергеев ташшисенчен чи маттурри пулнӑ. Каччӑ Чӑваш Ен чысне Раҫҫейре хӳтӗлесе «Орленок» лагерьте канса килнӗ. Илья паян та куракана ҫамрӑксен ташшипе тыткӑнларӗ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ янкӑр таса ҫӑлтӑрчӑксем кӑҫал та кӑнтӑрти кану лагерьне кайӗҫ. Я еще девчонка лет пяти, и радость моя поет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.